Narrated Abu Waqid al-Laythi. While Allah's messenger was sitting in the mosque with some people, 3 men came. 2 of them came in front of Allah's messenger, and the third one went away. The 2 persons kept on standing before Allah's messenger for a while, and then one of them found a place in the circle and sat there while the others sat behind the gathering, and the third one went away. When Allah's messenger finished his preaching, he said, "Shall I tell you about these 3 persons?" One of them betook himself to Allah, so Allah took him into his grace and mercy and accommodated him. The second felt shy from Allah, so Allah sheltered him in his mercy and did not punish him, while the third turned his face from Allah and went away, so Allah turned his face from him likewise. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أن أبا مرة مولى عقيل بن أبي طالب أخبره عن أبي واقد الليثي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو جالس في المسجد والناس معه إذ أقبل 3 نفر، فأقبل 2 إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب 1. قال فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأما أحدهما فرأى فرجة في الحلقة فجلس فيها، وأما الآخر فجلس خلفهم، وأما الثالث فأدبر ذاهبا. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أخبركم عن النفر 3؟ أما أحدهم فأوى إلى الله فآواه الله، وأما الآخر فاستحيا الله منه، وأما الآخر فأعرض الله عنه. Narrated Abdurrahman bin Abi Bakr's father. Once the Prophet was riding his camel and a man was holding its rein. The Prophet asked, "What is the day today?" We kept quiet, thinking that he might give that day another name. He said, "Isn't it the day of Nar, slaughtering of the animals of sacrifice?" We replied, "Yes." He further asked, "Which month is this?" We again kept quiet, thinking that he might give it another name. Then he said, "Isn't it the month of Dhul Hijjah?" We replied, "Yes." He said, "Verily, your blood, property, and honor are sacred to one another, i.e. Muslims, like the sanctity of this day of yours, in this month of yours, and in this city of yours. It is incumbent upon those who are present to inform those who are absent, because those who are absent might comprehend what I have said better than the present audience." حدثنا مسدد قال حدثنا بشر قال حدثنا ابن عون عن ابن سيرين عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه ذكر النبي صلى الله عليه وسلم قعد على بعيره وأمسك إنسان بخطامه أو بزمامه، قال أوي يوم هذا، فسكتنا حتى ظننا أنه سيسميه سوى اسمه. قال أليس يوم النحر؟ قلنا بلى. قال فأو شهر هذا، فسكتنا حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. فقال أليس بذي الحجة؟ قلنا بلى. قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم بينكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا، ليبلغ الشاهد الغائب، فإن الشاهد عسى أن يبلغ من هو أوعى له منه. Narrated Ibn Mas'ud. The Prophet used to take care of us in preaching by selecting a suitable time so that we might not get bored. He abstained from pestering us with sermons and knowledge all the time. حدثنا محمد بن يوسف قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن ابن مسعود قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولنا بالموعظة في الأيام كراهة السأمة علينا. Narrated Anas bin Malik. The Prophet said, "Facilitate things to people concerning religious matters, and do not make it hard for them, and give them good tidings, and do not make them run away from Islam." حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا شعبة قال حدثني أبو تياح عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا. Narrated Abu Wail. Abdullah used to give a religious talk to the people on every Thursday. Once a man said, "O Aba Abdurrahman, by Allah, I wish if you could preach us daily." He replied, "The only thing which prevents me from doing so is that I hate to bore you, and no doubt I take care of you in preaching by selecting a suitable time, just as the Prophet used to do with us, for fear of making us bored." حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل قال كان عبد الله يذكر الناس في كل خميس، فقال له رجل يا أبا عبد الرحمن لوددت أنك ذكرتنا كل يوم. قال أما إنه يمنعني من ذلك أني أكره أن أملكم.
وإني أتخولكم بالموعظة كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولنا بها، مخافة السأمة علينا.